Taqcict teqbel ad taɣ mmi-s ugellid i wakken ara tsellek baba-s deg tezɣunt neɣ deg la crise deg wacu i yella. Meɛna ayen i tt-id-ittrajun deg uxxam ajdid ur tenwi ara akk fell-as, ur teḥṣa ara akk ad iḍru. Taqcict n usfel d tamacahut yelhan yerna teččur d lemɛani. Walit-tt ur s-kkatet ara tizelga, ad teẓrem amek i teffeɣ taggara. Tamɛayt neɣ tamacahut, taqcict n usfel. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n tmurt d tasemmaḍt i d-izgan deg tgelda n Tamugafa. Tamurt-agi iḥkem-itt yiwen ugellid neɣ sselṭan isem-is Balwa, iǧǧa-d snat n teqcicin uɣalent d tigeldunin, yiwet isem-is Cabḥa, tayeḍ isem-is Cuca. D Cabḥa i d tameqqrant deg-sent. Msakit temmut yemma-tsent, teǧǧa-tent-id akken d timeẓyanin. Iɛedda iɛawed baba-tsent zzwaǧ, iwwi-d tameṭṭut d wacu ara ikemmel did-s tudert-is, ad ternu ad tṛebbi tiqcicin-ayi tigujilin i d-teǧǧa akka yemma-tsent. Iḥun Ṛebbi, tameṭṭut ay d-irna akka d tameṭṭut n lɛali, ur temmug ara am tidak ɣef wacu i d-ttɛawaden akk medden f lxalat n baba-tsen, texdem-asent lxir, terra-tent amzun d yessi-s i d-turew tɛebbuḍt-is. Tesdukkel-iten tayri d tumert, ttidiren deg talwit d lxir d lehna. D ayen i s-ikksen aɣbel ameqqran i Balwa. Ruḥ a zzman, uɣal-d a zzman, nbeddalent tlufa. Nenna-d yakan deg tazwara tamurt-nsen semmḍet, lameɛna iseggasen i d-innernan d ineggura rnan aḥtut. Izad usemmiḍ, adfel d ugris deg lqaɛa ur fessin ara. Werna ayen illan d ttjur rẓan-tent-id merra i usender, ama ɣas ay ɛzizit isɣaren. Glan ula s ttjur i d-ittaǧǧan tiɛeqqayin zeddmen-tent-id. Uɣalen iɣersiwen neɣ lmal ttmettaten, lqaɛa ur tessemɣay ara. Iɛum-d imir llaẓ f tmurt lmi ttemɣebɣaben lɣaci wayar-asen ɣef wučči. Agellid Balwa iɛelli imir anezgum annect-ilat, ama ɣas i iḥemmel agdud-is, i yettḥibbi cceɛb-is, ur yebɣi ara s-teḍru akk akka. Deg mi ara d-ikker netta d axemmem amek ara d-yaf ttawil ulac, iɛedda iɣar-d ɣer twizi i wakken ara d-aklen lɣaci ad mɛawanen ad tifsus teɛkemt. Yernu ula d yessi-s ɣas akken issaɛezzi-tent, meɛna ur tent-isseḥjab ara deg ssraya, iqqar-as ffɣemt ad tezdimt ad tekkimt deg twizi. Ha-tt-an Cabḥa d Cuca deg teẓgi, lethant zeddment-d isɣaren, sḥuclufent-d d acu ara d-awint. Taswiɛt kan walant-d tarbaɛt n yimdanen f lebɛid tteddun-d f tkerrust. Ad d-nesmekti kan belli isem-ayi n tkerrust qqaren-tt Leqbayel i tceryulin-nni n zik i zzuɣuren akken iɛudiwen. Deg sin ɣer dayeg mi d-nnulfant les voitures iteddun s umutur, iqqim akken yisem-nni. Ad nuɣal almi d tamɛayt-nneɣ. Ihi imdanen-ayi d-ẓran-tt akka f lebɛid teddun-d, deg lqecc i d-rsan d tkerrust-nni tacebḥant banen kan akka mačči d imdanen n menwala, yerna banen daɣen deg tmurt taberranit i d-usan mačči n tmurt-nsen. Qqiment wehment, ṛwant axeẓẓer ɣur-sen. Kkrent s temɣawla sdukklent isɣaren-nsent d tiqucciṭin, ubbant-tent-id f uɛrur-nsent, ḍefrent-d deffir-sen. Lammi d-wwḍent ɣer temdint, tuɣ ur tebɛid ara. Ufant aziɣ d tameṭṭut d timceyyɛt i d-yusan sɣur tagelda d taberranit, tekcem imir ɣer ssṛaya ugellid, illan d baba-tsent Balwa, irfiqen-is qqimen ɣer tewwurt ttrajun deg berra. Tɛedda Cabḥa akked weltma-s Cuca, fkant-as tiqucciṭin-nsent n yesɣaren i yiwen userdas illa dinna, nnant-as ax isɣaren-ayi ferq-iten i yan i ten-yuḥwaǧen, d timhewnin, bɣunt ad xedment lxir. Ssin akin ḍefrent timceyyɛt-nni d-yusan akken ɣer ssṛaya n baba-tsent ad ẓrent d acu i tt-id-iwwin akka. Mi kecment ɣer tzeqqa inebgiwen, anda i yettemlal ugellid akked inebgawen-is, ufant dinna baba-tsent, d tmeṭṭut n baba-tsent, akked tmeṭṭut-nni timceyyɛt i d-yusan ɣur-s. Cabḥa, mi tesla i tmeslayt illan wayar-asen, tefhem belli timceyyɛt-ayi tusa-d deg tmurt n At Umayas, ibeɛden nezzeh ɣef tmurt-nsen. Ihi mi s-tcečč s lexbar n wanisa-tt d acu i tt-id-iwwin, tegra tefka-yas tabrat i ugellid Balwa. Tenna-yas attaya tebrat i d-tefka tgellidt-nneɣ neɣ taselṭant-nneɣ Tamimunt, ssin akin srid teffeɣ, teṭṭef abrid-is nettat d yerfiqen i d-iddan did-s s tuɣalin ɣer tmurt-nsen. Agellid Balwa, anagar i yeldi tabrat-nni iqra-tt-id, icmumex-d ifreḥ, yunza-d, iqerreb-d ɣer yelli-s Cabḥa i yellan teɣṣeb ad tawi s lexber d acu yellan deg-s. Nni-as nniɣ-am a yelli, tabrat-ayi tusa-d sɣur Tamimunt, d tagellidt neɣ d taselṭant n tmurt n At Umayas, tebɣa ad kem-texṭeb i mmi-s Aɣilas. Dɣa kemm tḥemmleḍ aḥewwes. Deg wacḥal aya mi teqqar tawi-d iẓran akk timura n ddunit, ihi attaya tewweḍ-am-d tegnit ɣer ufus-im. Faṛes-itt meqqar ur s-kkat ara tizelga. Irna awah ad am-ḥkuɣ ay tecbeḥ tmurt-ayi i lxir illan deg-s, ay sɛan d idrimen d ddhubat, ay sɛan d lmal akked lfirmat, ay cebḥen ssrayat-nsen akked ugama n tmurt-nsen. Ih, xersum mačči d kra iweṣṣef-it-id yiles. Ayen i imenna wul-im ad m-d-yaweḍ ɣer ufus-im. Anagar tin isɛan zzher i ttruẓen idɣaɣen ara izewǧen ɣer din. Yernu ur tteffreɣ ara fell-am a yelli, teẓriḍ s wallen-im lḥala n tmurt-nneɣ deg wacu i nettidir. Wissen ahat zzwaǧ-ayi-inem ara imaggen d ssebba ara yekksen fell-aneɣ iɣeblan. Ma tqebleḍ ad tzewǧeḍ yid-s, atan ad m-d-fken ccerṭ n zzwaǧ-im annect-ilat akken d igerrujen. Ma teggumaḍ, teḥṣiḍ a yelli ad tkemmel akka lḥala n tmurt-nneɣ deg laẓ alma dayen tenger tgelda-nneɣ. D kemm kan i d-iggran d asirem-nneɣ. D acu i tenniḍ? Cabḥa mi tesla i yimeslayen n baba-s, tferẓ-iten, tmeyyez-iten, tufa lextyar ur t-tesɛi, tban-as-d d tidet, tagnit am tayi ur tettuɣal ara ma la tezgel-itt, dɣa teqbel imir. Kra wussan kan akka, tawacult ugellid swejden-d iman-nsen, ṭṭfen abrid-nsen ad ssiklen ɣer tmurt n At Umayas. Dɣa deg teswiɛt-nni, mi llan akken deg uɣerrabu neɣ deg lbabur, Cabḥa akked weltma-s Cuca ttmeslayent ɣef wussan i d-iteddun. Cabḥa ikukra wul-is acemma, imi tetteddu ɣer tmurt ur tessin, ɣer imdanen ur tessin. Meɛna weltma-s Cuca tettak-as-d afud, tettekkes-as tugdi-nni yellan deg wul-is. Teqqar-as: "Kkes aɣbel a weltma, ala lxir ara tafeḍ dinna." Taswiɛt kan iɛeyyeḍ lqebṭan uɣerrabu-nni, yenna-yas: "Ay aytma, atan nekcem ɣer tilist n tmurt n At Umayas." Ferḥen akk imir yan illan deg uɣerrabu-nni, yal yiwen ikker ad d-iheyyi iman-is. Ur tufiḍ imir d acu irnan kan wwḍen ɣer tmanaɣt n tmurt-nni. Ama ɣas i dehcen deg ccbaḥa-ines mi tt-id-ẓran f lebɛid, jeɛqen merra, ṛwan asɛinqeq, ldin imawen-nsen, ttcerriɛen allen-nsen deg ttfaṣul n temdint-nni d leɛli n ssraya-nni. Qqimen wehmen, mačči d kra, anda ara tbin tmurt-nsen ɣer tmurt-a. Anagar i d-wwḍen ɣer teftist anda ttrusen iɣerruba neɣ lebwaber, ufan-d tarbaɛt tettraǧu-ten ad ten-d-mmagren. Mi d-irsa ugellid Balwa akked tmeṭṭut-is d snat n yessi-s, tarbaɛt-nni i ten-d-immugren akken sreḥben s yes-sen, srekben-ten deg tkerrust igelliden, ssawḍen-ten-d ɣer ssraya. Ladɣa mi d-wwḍen ay tennerna lewhama-nsen, mi ẓran leɛli akked ccbaḥa n ssraya-nni d tiget iqeddacen ay sɛan. Issawel-d umeqqran iqeddacen-nni n ssraya, inna-yasen: "Surfet-aɣ kan imi ur d-ḥḍiren ara iɛeggalen n twacult ugellid, tura i d lawan n tẓallit-nsen." Netta ladɣa d tawacult ugellid i ilaqen ad ten-d-mmagren d imezwura. D agellid ara immagren agellid, mačči d iqeddacen. Inna-yas ugellid Balwa: "Ulac fell-as, lacka d taẓallit i yezwaren." Iɛedda umeqqran iqeddacen-nni n ssraya, idda-d yid-sen, yal yiwen yewwi-t ɣer texxamt-is. Inna-yas i Cabḥa: "Attay texxamt-im, qqim ad tesgunfuḍ, ad testeɛfuḍ deg usikel, deg usafer, ahat teɛyiḍ. Taṣebḥit wazekkuya deffir lefjer, ad d-aseɣ ad dduɣ yid-m ad kem-semlaleɣ d tgellidt-nneɣ Tamimunt." Ihi Cabḥa teqqim deg texxamt-is iman-is, tḥulfa acemma i lqelqa tekcem-itt-id, d acu kan tesbuḥray ɣef wul-is, tesseɛraq-itt s wayen i teẓẓar d ccbaḥa deg texxamt-is, akken i tedha daɣen deg ccbaḥa ugama i s-d-ittbinen deg berra. Dɣa mi tessejba dderbuz i wakken ara twali akk tẓer ddunit, taswiɛt kan teẓra-d yiwet n teqcict d tilemẓit, ad tili d tuzzya-s, tbedd-d daɣen ula d nettat deg dderbuz i tt-id-iqublen deg ssraya-nni. Mi teẓra Cabḥa tecmumex-d ɣur-s, tin daɣen terra-yas-d akken s ucmumex. Lameɛna kra kan akka yusa-d uqeddac ɣur-s, iwwi-tt tedda yid-s. Cabḥa imir teqqim tewhem d acu d akka. Tewwi-d akk iḍ-nni imir s unezgum, tiṭ-is ur teqmic. Lami ineṣṣef yiḍ, medden akk ṭṭsen, anagar nettat inza fell-as, tɛedda tuɣal teffeɣ-d daɣen ɣer dderbuz n texxamt-is ad tebbuḥra. Taswiɛt kan tettbin-as-d tmes f lebɛid deg yiwen n wedrar qbala-ines. D aḥeǧǧaǧu ittnernu ittenqas. Tin imir tewhem, d ayen i s-d-irnan lqelqa, lmi tettekka tawwurt uletma-s Cuca, tusa-d ɣur-s ad mwanasent, ula d nettat daɣen testuḥec ad teṭṭes neɣ ad tgen iman-is. Qqiment imir ṛwant tameslayt ur ǧǧint kra. Dɣa mmektant-d daɣen yemma-tsent, nnant-as: "Awa teḥḍer i lferḥ-ayi, ad tẓer akk lxir-ayi." Wwint-id akken lammi dayen tefrari tafat, yuli wass. Ataya yewweḍ-d uqeddac-nni d-iwwin akken Cabḥa ɣer texxamt-is, yuɣal-d tura ad iddu yid-s daɣen ad tt-issemlal d tgellidt Tamimunt akked mmi-s Aɣilas, ageldun ara immagen d isli, ad taɣ-it Cabḥa. Mi d-myagaren, anagar i d-ires usekkud n Tmimunt akked mmi-s Aɣilas f Cabḥa, qqimen wehmen, tewwi allaɣ-nsen deg ṣṣif i s-d-ifka Rebbi. Ur ḥṣin ara tecbeḥ tezyen akk annect-nni. Mi terna Tmimunt testeqsa-d Cabḥa f kra n temsal, tufa-tt aziɣ i tfaz ula deg tḥerci. Tefreḥ s-yes, tecmumex-d imir ɣur-s. Tɛedda tger ufus n Cabḥa, teddem-it-id, tesdukkel-it akked ufus n mmi-s Aɣilas, tenna-yasen: "Mebruk fell-awen." Ssin akin twehha-yas-d i mmi-s Aɣilas, tenna-yas: "Ruḥ ddu yid-s, ssufeɣ-itt ɣer leǧnan ad tḥewwsem, ad tmeslayem, ad temyussanem yakan, deg s yir tameɣra ara d-yilin azekka ma nedder." Lmi yeffeɣ Uɣilas d Cabḥa ɣer leǧnan, tagellidt Tamimunt tessendeh yiwen deg iqeddacen-is i wakken ara as-d-iɣer i ugellid Balwa ad d-yas ɣer tzeqqa i wakken ara nnejmaɛen ɣef tmeɣra n tarwa-nsen. Xersum deg tallit-nni mi tella tgellidt Tamimunt akked iɛeggalen n twacult-is ttnejmaɛen d ugellid Balwa iman-is deg texxamt-is, sekkren yiwen ɣer din ur d-ikeččem, Cabḥa akked Uɣilas llan deg leǧnan ay ttmeslayen. Cabḥa tt-id-testeqsay-it kan win as-d-ittarra, mmeslayen ɣef kra yeɛnan zzwaǧ-nsen i d-iteddun. Terna temmeslay-as-d daɣen ula d nettat f iman-is akked twacult-is d tmurt-is. Tenna-yas: "Qebleɣ ad zewǧeɣ ɣer tmurt ibeɛden ur ssineɣ ara i lmend n wegdud-nneɣ, cceɛb-nneɣ ineṭṭerren." Meɛna i yeswehmen Cabḥa, mi s-d-inna Uɣilas: "Ula d nekk daɣen zzwaǧ-iw s tmara." Kra kan akka mi ttmeslayen, tesla-d i lheffa. Mi ttberren ɣer deffir, tufa-d d iserdasen, d iɛsekriyen i d-iṭṭafaren. Testeqsi imir Aɣilas fell-asen, tenna-yas: "D acu d wiyi? Acuɣer i ɣ-d-ṭṭafaren akka-yi?" Winna yesseɛraq-as-tt, ibeddel-as tameslayt. Tenna-yas: "Awah, ur ttagad, ulac fell-as. Akka i d tudert n twacult igelliden, dima ilaq ad tili tɛessast fell-asen." Cabḥa ur s-iɛǧib ara lḥal. Ssin akkin, Aɣilas yebɣa ad d-isserkeb yid-s Cabḥa ɣef uɛudiw i wakken ara tt-yawi ad ẓren imukan ibeɛden, yufa-tt ziɣ d tamnayt, tessen ad tenher aɛudiw. Tenna-yas: "D imma-s yeɛfu Rebbi i yi-islemden deg wasmi lliɣ d tameẓyant." Iwwi-d imir Uɣilas sin iɛudiwen, yiwen i netta, yiwen i Cabḥa, rekben-ten, ttruḥen imir f lebɛid armi wwḍen ɣer udrar-nni teẓra akken Cabḥa deg dderbuẓ. Dɣa temmekta-d Cabḥa, testeqsa-t-id imir f wayen i teẓra akken deg yiḍ. Tenna-yas: "Ḥeqq i tɛeddan ssejbaɣ deg dderbuẓ, ẓriɣ-d f lebɛid times tetteffeɣ deg ifri, deg lɣar deg tlemmast n wedrar, qesmeɣ-k-id s Rebbi ma ur yi-d-tenniḍ d acu-tt." Aɣilas iddebdeb ismeqmiq, tenna-yas: "Awah, times-nni nessendar-itt akka yiwet n tikkelt deg useggas deg lawan-ayini, d tafaska i d-ǧǧan lejdud-nneɣ." Ur iɛeṭṭel ara ibeddel-as tameslayt, isɛerq-as-tt. Inna-yas: "Asirem-iw ameqqran akk a Cabḥa, bɣiɣ ad ḥewwseɣ ad kkeɣ akk ddunit." Cabḥa tefreḥ tecmumex imi ula d nettat daɣen d win i d asirem-is. Xersum kra i teddun yettmeslayen wayar-asen, Cabḥa ittencerrah wul-is, tettekkes deg-s tugdi-nni, tfessi-d tkerrust-nni yellan akken deg wul-is. Ma yella deg tama n baba-s, deg mi ifuk unejmuɛ-is netta d tgellidt Tamimunt, iffeɣ-d deg tzeqqa-nni s yir udem, tawenza-s tekres. Tameṭṭut-is mi t-teẓra akkenni tedhec, tuzzel ɣur-s testeqsa-t, tenna-yas: "Ini-yi-d d acu iḍran, atan udem-ik ur issefraḥ ara. Anaɣ ala lxir, ma lemqar mačči d zzwaǧ-ayi n Cabḥa i ibeṭlen?" Irra-yas-d s usḥanzu, tenna-yas: "Ala, zzwaǧ n Cabḥa ur ibṭil ara. Yerna atan tewɛed-iyi tgellidt Tamimunt ad yi-tefk fell-as agerruj n ddheb annect-ilat." D aya kan i s-d-inna, issusem imir ur s-d-irni awal. Tameṭṭut-is tetqelleq, ikcem-itt ccek, tɛedda truḥ ɣer Tmimunt testeqsa-tt daɣen ɣef temlilit-nni d acu i d-illan gar-asen. Tamimunt treggel-as i tmeslayt, tegguma ad s-tini tidet. Tameddit n wass, mi teqqim Cabḥa akked weltma-s Cuca deg texxamt-is ttmeslayent ɣef tmeɣra n wazekka-ya, atta tekcem-asent-id tmeṭṭut n baba-tsent, ɣas akken ur telli ara d yemma-tsent taḥeqqanit i tent-id-yurwen, lameɛna tḥemmel-itent seg wul-is, ur sent-tbudd ara ccer. Tenna-yasent: "Ur ẓriɣ ara acuɣer akka ur ncerraheɣ ara ɣer tmeɣra-yi. Ul-iw amzun iqqar-iyi-d illa kra wayen n diri i d-iteddun." Deg teswiɛt kan ata yekcem-d ɣur-sent ugellid Balwa, ifhem d acu i tebɣa ad sent-tini tmeṭṭut-is, iɛedda yesseɛraq-asent i yessi-s. Yenna-yas: "Ur ttaggademt a yessi, ala lxir ara d-yilin." Ibren-d ɣer yelli-s Cabḥa. Yenna-yas: "Ur kem-ittaɣ a yelli kra, aql-ikem deg uxxam n lxir d rrbeḥ. Ala sseɛd-im ara tafeḍ dayi." Anagar i d-ifuk awal-is, ata yekcem-d yiwen deg iqeddacen-nni n ssraya, issufeɣ-d Balwa akked tmeṭṭut-is. Yenna-yas: "Ttxil-wen, fket-as talwit i teslit-aya ad testeɛfu, ad tesgunfu, azekka d tameɣra." Ffɣen-d imir, ǧǧan Cabḥa akken ur tefhim acemma. Aruḥ, akken yebɣu yili, iɛedda yiḍ-nni deg lxir d lehna, azekka-ya d ass n tmeɣra. Anagar i tefrari tafat yuli wass, kecment-d tqeddacin-nni n ssraya ɣer Cabḥa, ad s-selsent taqendurt n tmeɣra s wacu ara tṣedder. Ama ɣas i tecbeḥ tqendurt-nni, acḥal n tceṭṭiḍin yellan deg-s. Cabḥa tefreḥ s-yes nezzeh, d tikkelt tamezwarut i telsa taqendurt am tinna. Tḥulfa neɣ tḥuss i yiman-is belli d tidet ad tuɣal ass-ayi d tageldunt. Meɛna Cabḥa tewhem mi twala tiqeddacin-nni ddment-d yiwet n tɣawsa n ddheb tmug amzun d tajenwitt, grent-as-tt-id deg uciwi-s. Nnant-as akka i tettwamalas tqendurt-ayi. Ssin akkin, ɛellqent-as ssnesla neɣ acrur n ddheb, tetteɛluluq-d deg-s yiwet n tkurt n ddheb, zdaxel-is yiwen wedɣaɣ ittriḥ d aya kan. Ma d weltma-s Cuca, din ay teḥḍer mi s-slusant. Terwa smuqqel ɣer weltma-s s lferḥ d ameqqran. Tuɣ uqbel indeh uberreḥ ɣef tmeɣra n sselṭan deg temdint. Mi d-iddukel akk lɣaci, tbedd-d gar-asen tgeldunt Tamimunt s uqacuc n ddheb ɣef uqerruy-is, i wakken ara ten-tesseɛlem s zzwaǧ n mmi-s. Teddem-d daɣen aqacuc neɣ la couronne, tessers-as-t-id f uqerruy n teslit-is Cabḥa, i d-ibedden zdat urgaz-is ageldun Aɣilas. Akken daɣen i d-ḥeḍren iṭebbalen ara iɛemmren tameɣra akked ccix i sen-iburken zzwaǧ-ayi. Ihi iqqim-d Uɣilas akked Cabḥa lammi ifuk uṣedder, tfuk tmeɣra, yefra wurar, imawlan n Cabḥa d lawan ad ṭṭfen abrid-nsen ad uɣalen ɣer tmurt-nsen. Tger imir ad temsalam, ad tbeqqi sslam d imawlan-is. Tger-as iɣallen i baba-s, tameṭṭut n baba-s, akked weltma-s Cuca i tt-iweɛden ad terzef ɣur-s ad tt-id-tẓur-itt. Kra n cwiṭ kan akka mi ruḥen imawlan n Cuca, Lwiza, timṭebbert iqeddacen n ssraya, tin i s-d-iwwin akken tabrat i Balwa deg tazwara, theyya-d takerrust f ddemma i yesli d teslit s wacu ara ruḥen ɣer udrar. Cabḥa teqqim tewhem, testeqsa argaz-is Aɣilas, tenna-yas: "Ɣer wanida ara nruḥ akka tura?" Aɣilas irra-yas-d, tenna-yas: "Ur ttaggad, mazal ɣur-neɣ kra n leɛwayed i d-ǧǧan lejdud nxeddem-iten deg udrar ass n tmeɣra." Rekben takerrust n tgelda i d-nehren sin iqeddacen n ssraya, ruḥen. Ddan, lḥan, lḥan, kkan-d d yiwen ubrid ur teẓrit ara akk deg wayen iɛeddan. Ur wwiṭen ara ɣer din armi d tameddit maḍi. Ufan din Lwiza yir terbaɛt n lɣaci ttrajun deg-sen ɣer yimi n lɣar, yifri. Dɣa ffren merra udmawen-nsen s tgelmust neɣ lmask n nnḥas ur d-ttbinen ara, anagar Lwiza ur neffir ara udem-is. Tenna-yas: "Ansuf yes-m a Cabḥa, aql-ikem terniḍ-d ɣur yendin n tlawin i yesbedden tagelda-nneɣ." Tefka-yas-d tawizit, tessers-as-tt-id deg idikel ufus-is, tenna-yas: "Ass-a i d lawan ad yali ccan-im a Cabḥa." Tebda imir tettmeslay-as-d f umezruy neɣ f ttarix n tgelda n At Umayas. Tenna-yas: "Deg zik-nni acḥal n leqrun aya ɣer deffir, deg mi tbedd tgelda n At Umayas deg tmennaḍt-agi, iwweḍ-as-d lexber i ugellid n tmurt belli tettidir dayi yiwet n tlefsa annect-ilatt tettnuɣ medden. D talefsa imi qqaren le dragon. Temmug am zzrem d ameqqran, tesɛa sin iṭarren, tesɛa afriwen, yerna tessufuɣ-d times deg imi-s." Ihi mi iwala ugellid n tmurt lmuḥal i texdem tlefsa-yi, acḥal d yiwen umi tenɣa tarwa-s, ibges-d imir ar tt-ineɣ i wakken ara idiren deffir-s deg talwit. Iwwi-d yid-s tarbaɛt iserdasen, yusa-d almi d ifra-yini, almi d lɣar-ayini, temmuger-iten-d imir tlefsa-nni, tesserɣ merra iserdasen-nni s tmes i tettak deg imi-s, lammi kenfen akk uɣalen d tirgin. Lammi tewweḍ ad tesserɣ agellid-nni neɣ amezwaru, iɛedda issuter deg-s asuref, iṭleb deg-s ssmaḥ, tinna teqbel, d acu s ccerṭ, ad s-d-ifk tlata yessi-s d asfel. Terra-t tmara, lextyar ur t-isɛi, ɣas akken qerriḥet ɣef wul-is. Ifka-yas imir tlata yessi-s ɛzizen fell-as d asfel i tnefsa-yi, tečča-tent. Ilmend wakken ttɛeddil tameɣra n tfaska yal aseggas deg lawan icban wayi, i wakken ara d-nettmektay tlata yessi-s ugellid neɣ amezwaru iruḥen d asfel ur ntett ara. Tger imir teṭṭef-d afus n Cabḥa, tcelleḥ-as-t-id s lmus lammi d-ffɣen idammen, terra daɣen ɣer ufus Uɣilas tjerreḥ-as-t-id akken i texdem i Cabḥa, tesdukkel-asen ifassen-nsen, tenna-yasen akka tura ad xelṭen idammen n snat n tgeldiwin. Dɣa akken ma llan dinna bedden ɣef ccafa yiwen wemdun d alqayan. Nnig-s tella tqenṭert n weblaṭ i s-zgarayen ɣer ummaṭ akkin. Tenna-yas imir i Cabḥa: "Kemm tura ad teṭṭeyyeṛ tawizet-nni i m-d-fkiɣ akken ɣer umdun-agi, ssin akkin ad kem-irfed Uɣilas f tayet-is ad kem-issezger f tqenṭert-ayi ɣer ummaṭ-ihin, s wakka ara ikemmel zzwaǧ-nwen." Cabḥa tumen, meskint d nniya, teddem-d tawizet-nni, tebra-yas, teṭṭeyyeṛ-itt ɣer umdun-nni, tefka-d iman-is, teqmec allen-is, iddem-itt Uɣilas ɣef tayet-is, ad izger s-yes tiqenṭert-nni. A tawaɣit iṭran! Idda s-yes azal n sin neɣ tlata iqudimen f tqenṭert-nni weẓru, lammi d-iwweḍ ɣer tlemmast n yimi wemdun-nni alqayan kan, ibra-yas, iṭeyyer-itt d akessar. Taqcict Ṛebbi tɛeyyeḍ s teɣzi ugerjum-is ansi ur s-d-sellen, tṣaḥ kra n ṣṣiḥat i d-iskarayen lmeytin. Tetteɣlay kan imir d akessar, tettegrurub, tettɛeyyiḍ. Tiɣmert tettak-itt i tayeḍ, icigar ad tt-id-yuten kan ad tt-id-irwayeḍ. Ur tessusem ara alammi teqreb tfekka-s tettwasbeṭ deg lqaɛ. Teqqim akken imir teggugem ger lmut d tudert acḥal bac ur terra-d nnefs, teldi-d allen-is. Tufa-d iman-is deg ṭṭlam ṭillis, ur d-tewwi s lexber anda tella. Tɛell-d imir tissas s yiɣil n bu yiɣil i tezdi lqedd-is, tbedd f iṭarren-is. Ticrar-is ttergigint kan deg tugdi. Teṭṭal ansi d-teɣli akkenni, terwa acebbeb d asawen ad tali ur tezmir. Tufa mačči d kra. Dɣa teqqim tewhem amek lammi teslek temneɛ ur temmut ara. Tesnemmer imir Illu, teḥmed Ṛebbi, teckeṛ-it. Tura i tfaq mačči d zzwaǧ ay tezweǧ, aziɣ wwin-tt-id ad tt-fken d asfel. Maca Cabḥa ur tefcil ara. Tebda tessutur amek ara tsellek iman-is, tettnadi f ubrid ansi ara teffeɣ. Tetteddu kra kra kan s lemḥadra, lammi s-tettban tafat f lebɛid. Tefreḥ mačči drus, tɣeṣṣeb imir tiqudimin-is ɣer lɣur-s. Lameɛna kra i tetteddu, teẓẓar-d lefrag i yiṭaṭ, ttafyen-d akken tender deg-sen tmes. Taswiɛt kan tteɣlayen yiwen yiwen ɣer lqaɛa, ttruɣen ttuɣalen d tirgin. Din din i tefhem belli talefsa-nni tetteddu-d ɣur-s, d nettat i ten-isserɣen akken. Tesmuqul imir, teṭṭalay akka ula akka anda ara teffer. Lameɛna tanefsa-nni teṭṭfer-itt-id, tesraḥ-d idammen-nni deg ufus-is, aziɣ d ayen i ǧǧan i s-tcelleḥ Wizi d ikli-s. I lexbar kan lammi d-tenṭeq tlefsa-nni, tessawal, teɣɣar-as-d: "A Cabḥa! A Cabḥa!" Cabḥa teffer deg yiwet n teɣmert, tessejbaw-as-d akka s lemḥadra, ur tebɛid ara fell-as, kra iqudimen kan akka i llan wagar-asent. Atta teẓra talefsa-nni, tban-as-d d tawtemt. Taswiɛt kan tenṭeq-d, tenna-yas: "Sraḥeɣ-d rriḥ idammen n twacult n tgelda tusa-d deg tama-m. Tebɣiḍ kan i yetteffren a Cabḥa. Acḥal n tmezwura i yutan am kemm ad rewlent, meɛna tin iṭṭef ufus-iw terwel ur telli. Ad kem-ččeɣ, ad kem-rnuɣ tmezwura, ad txellṣem akk ayen txedmem." Cabḥa ur tefhim tren deg wayen i s-teqqar. Ul-is iddefduf kan, tugad-itt. Talefsa tettqerrib ɣur-s kan tin ad treggel. Tugad ad tmekken-itt s tmes-is. Dɣa Cabḥa treggel, talefsa-nni teṭṭafar deffir-s. Akken, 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 lammi tezger Cabḥa yiwet n teɣmert kan, tufa-d dinna taqcict temmut. Tedhec, ur s-iqqim kra. Ama ɣas mi tt-id-qleb-itt tṭal ɣer wudem-is, teɛqel-itt-id imir ziɣ d taqcict-nni teẓra akken deg dderbuz ass-nni amenzu. Tefhem belli d tanefsa-nni i tt-inɣan, d annect-nni ula d nettat i d-iteddun ɣur-s. Talefsa-nni imir teṭṭafar-itt kan, tegguma ad s-texṭu. Ansi tekka Cabḥa ad tekk, anda i tekcem ad tekcem. Tekkat-itt-id s iḥeǧǧuǧa-nni n tmes i tessufuɣ deg imi-s. Acḥal i teɛreḍ Cabḥa ad tsellek iman-is, baqi talefsa-nni tessaweḍ tmekken-itt, tesserɣ-itt deg udrar uṭar. Lammi teɛreḍ ad terwel ur tezmir ara, tettwaqreḥ nezzeh deg uṭar-is. Tegra iciwi-s, tekkes-d uzzal-nni muggen akken am tjenwitt i s-d-ɛellent deg tqendurt-is, tegzem-d seg-s taceṭṭiṭ deg tqendurt-is, teqqen-as-tt i terɣi-nni. Bac ad teslek deg tlefsa-nni, tilaq ad tekcem deg lɣar iḍeyyiqen anda ur tezmir ara ad tt-id-tefriḍ. D acu kan dinna, d ṭṭlam ṭillis, ur tesked ara ula anda ara tger aṭar-is. Tɛedda teddem-d tirgit deg wayen i tesserɣ tlefsa-nni s tmes-is, tecɛel seg-s ablaṭ-nni yettriḥen akken yellan deg tbuqalt-nni deg ucrur-is. Mi tecɛel-it, immug-d amzun d llamba. Meqqar ad s-issken tafat deg talast-nni akk deg wacu i tella. Tekcem imir deg lɣar-nni aḍeyyiqan, ur tezmir ara ad tezdi lqedd-is. Tkemmel-itt akkenni s lemḥadra, kra kra, kra kra, nuba truḥ s uḥnennef, nuba f rebɛa, lammi s-tettban yiwet n tafat f lebɛid, terra-d imir anehhit. Tettɣil dayen tura ad teffeɣ deg yifri-nni. Tekcem imir deg yiwen lɣar nniḍnin. Ih, wa yeɛlay, ur tezmir ara ad talit. Txemmem, txemmem amek ara texdem, tettwala uzzal-nni muggen akken am tjenwitt i s-d-ɛellent lxalat-nni deg tqendurt-is. Tira teddem-it-id, tessentaw-it deg yeẓra, tettcebbib-d seg-s i wakken ara tali. Taswiɛt kan teẓra-d daɣen tafat d tacebḥant, tuzzel ɣer ɣur-s. Tufa ziɣ tafat-nni tusa-d kra yiwen zzeg ibeɛɛac immugen am zlulɣa. Teqqim terwa smuqel ɣer ɣur-sen, ay cebḥen ay tecbeḥ tafat-nsen. Tira daɣen tcerreg-d taceṭṭiṭ deg tqendurt-is, tɛelli-tt-id amzun d takemmust, teččur-itt d tibeɛɛac-nni, zlulɣat-nni. Teffeɣ-d swaswa amzun d llamba lkanki. S yes-sent i tsekked tafat ad tkemmel abrid-is. Armi d-tufa yiwen ugelmim n waman, tuɣ teqqerqec deg fad. Teknef tgecrar-is teqqel f udem bac ad tsew kan tufa-ten ur zeddigit ara. Mi tḥuss, tḥulf i tmiqwa waman ngint-d f uqerruy-is, terfed asekkud-is d asawen. Tufa ziɣ d imeẓruyen n wedfel, mi teɛlem aman n wedfel zeddigit, tessend imir aqemmuc-is teswa alammi terwa. D acu kan ur tɛeṭṭel ara tettwalha waman-nni tufa-ten fessin s temɣawla. Aziɣ d talefsa-nni d-iteddun, lackka aɛebbuḍ-is iččur d times, anda tḥerrek ad tawi yid-s leḥmu. Tugad teddebdeb akk amek ara texdem, lammi s-d-iban yiwen wemdun akka zdat-s d ameẓyan tekcem deg-s. Tṭall akka dinna ɣer leḥyuḍ-is tufa-d tira teqra-tt-id. Tufa yura-d deg-s belli amkan-ayi deg-s laman, s wamek i tesgunfa terra-d anehhit. Kra kan akka, terra-d lwelha, teẓra-d kra n leḥwayeǧ, kra n tɣawsiwin i d-ǧǧan imdanen. Teqqel terfed asekkud-is ɣer leḥyuḍ-nni, ɣer tira-nni, tufa-d imir ayen issewhamen. Acḥal n yismawen n teqcicin, aziɣ d tidak i d-iɛeddan ssin. Ičča-tt-id imir wul-is, tebɣa ad tẓer ma yessufuɣ lɣar-ayi neɣ ala. Terwa smuqel ɣer tira-nni, teṭmeɛ wissen ila wi d-iǧǧan akka xef lxiṭ. Lameɛna ɛeyyu akked leqriḥ xedmen zzi-s axeṣṣar. Tebra iman-is ɣer lqaɛa, teɣli s yiṭes, tsax ur tewwi s lexber iman-is anda tersa. Tesɛedda tanafa kan akka yiṭes, iwwi-yas-d Rebbi deg lemnam neɣ deg targit, am akken tiqcicin-nni merra i yettwakteb yismawen-nsent deg lɣar-nni zzint-as-d. Lammi d-tuki, yettdukul deg yiṭes d hican, tufa tibeɛɛac-nni sɛan akken tafat tɛelli-tent deg tkemmust, ulint-d f terɣi-nni deg uṭar-is. Tuggad-itent, lammi tger afus-is ad tent-twexxer kan, iban-d aziɣ tibeɛɛac-nni berrunt-d i kra n waman ssujayent tirɣi. Tufa tirɣi-nni deg uṭar-is akk truḥ tekkes ur d-iban later-is. Tefreḥ imir, tekker tettaddam-itent-id, tesrusa-tent f leǧruḥ imukan naṭnin deg lbaden-is, deg tfekka-s. Ur tɛeṭṭel ara tufa-d iman-is tejji, teqqel-d akken tella. Ssin akkin tuɣal-d almi d tira-nni i d-tufa deg leḥyuḍ n wemdun-nni. Terwa asmuqel almi d-tufa takarḍa neɣ lxariṭa anda yessufuɣ umkan-nni. Tefreḥ d aya kan, dayen tufa-d ixef lxiṭ f acu i tettnadi. Dɣa tferreẓ deg tkarḍa-nni lammi d-tufa amkan anda tella, tufa anagar yiwen ubrid i yesɛa issufuɣ berra. Ɣas akken abrid-ayi yewɛer nezzeh, meɛna ur tufi ara tifrat nniḍen. Tedda, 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 armi s-tban tewwurt deg yifri-nni issufuɣen ɣer berra. D amkan ɛlayen nezzeh, irna leryuf-is ffɣen deg-s imecḥuden d yeblaṭen amzun d iggagen, ur s-tezmir ara ad tali kan akka s sshala. Lammi tṭall akka ula akka, tufa deg lqaɛa aqacuc-nni zedɛen akken nettat f uqerruy-is, win imi qqaren akken la couronne. Tɛedda tekkes-d daɣen kra iceṭṭiṭen deg uberruɛ n tqendurt-is, tessemtuttel-iten i yifassen-is akked iḍarren-is bac ur ttjerriḥen ara iblaṭen-nni, tessexdem imir aqacuc-nni, teckenṭiḍ deg yeblaṭen-nni bac ad tali. Tedda, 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 armi teẓra yiwet n tafat daɣen tuzzel ɣur-s, tufa-t d tidet issufuɣ berra. Lameɛna yezga-d deg ccfer n wedrar, iwweḍ ɣer yigenni deg leɛli, win i d-iɣlin ssinna ur yettɛiwid ara ad yečč aɣrum. Tacemmaḥt kan akka tilaq tecceḍ deg-s teɣli. Dɣa teẓra-d kra n yemdanen f lebɛid teddun, terwa laɛi, terwa taɣuri, awah, ur s-d-sellen ara. Cabḥa imir dayen fsin ifadden-is, teqṭeɛ layas. Taswiɛt kan tesla di taɣect n urgaz iɣar-as-d zdaxel n yifri-nni. A Cabḥa, anda telliḍ? Anida-kem a Cabḥa? Mi tesla tlefsa-nni ṣṣut n urgaz-nni, teṭṭaxer-as i Cabḥa, teqqel ɣer deffir ad tnadi f urgaz-ayi. Cabḥa daɣen tberren-d ɣer deffir. Ula d nettat ičča-tt-id wul-is, tebɣa ad tẓer d anwa d wayi i s-d-iɣaren akka. Tufa ziɣ d baba-s agellid Balwa i d-yusan ad tt-id-isellek, yerna yewwi-d yid-s kra iserdasen ad t-id-ɛawnen. Tefreḥ, mačči d kra, tweṣṣeb imir tiqudimin-is ɣer tama ansi d-ittas akken ṣṣut-is. Ihi mi tetteddu ɣer baba-s, deg ubrid-is akken zdaxel lɣar, tufa-d tlata yefrax d tarwa n tnefsa-nni akken i d-ffɣen deg tmellalt-nsen mmuten, tufa-d akken deg-sen lǧerra illa wi ten-inɣan. Cabḥa txemmem cwi, tefhem imir i tedyant akk amek tga. Tenna-yas: "Yah, a ziɣ akka, a ziɣ skaddben fell-i iɛdawen n Rebbi. Tura i d-iban a ziɣ agellid amenzu n tmurt n At Umayas d netta i yenɣan ifrax n tnefsa-nni." Tusa-d imir tlefsa-nni i yemma-tsen, tebɣa ad terr ttar ad ten-tesserɣ akken i sserɣen tasa-s. Tenɣa merra iserdasen i d-iddan yid-s. Lammi tewweḍ ɣur-s ad tenɣ-it netta, ad tesserɣ-it, issuter deg-s ssmaḥ, imsefham yid-s ad s-d-ifk tlata yessi-s, i wakken ara s-teṭṭixer ad s-tsamaḥ, ad irnu yal aseggas deg lawan-nni ad s-d-ittak tlata teqcicin deg twacult ugellid. D ayen s wacu i teqbel teṭṭaxer-as ur tt-tenɣit ara. Maca agellid akked twacult-is deg sin ɣer da ttaken-as yessi-s n medden s ukellex akked lekdub akken i s-xedmen tura i Cabḥa. Xerṣum tekcem deg ttexmam, lemmi tt-id-tessukit neɣ tesdukul-it-id tɣuri n baba-s tikkelt nnaṭen. Tkemmel imir abrid-is s tazzli ɣer tama ansi d-ittas akken ṣṣut-is. Anagar i tewweḍ ɣer din kan, tufa talefsa-nni s akken kan i tenɣa sin iserdasen, terna theyya-d iman-is ad s-tenɣ baba-s. Agellid Balwa iger imir issenser-d ssif-is i wakken ara iḥadef iman-is, ibɣa ad innaɣ d tnefsa annect-ilatt akken teḥḍer dinna yelli-s. Netta ladɣa talefsa-nni annect n leɛǧeb Rebbi, netta yettbin-as-d annect n yizi, ur tufiḍ d acu ara s-d-ixdem ssif. S temɣawla, talefsa-nni teyra-d azeḥḥaf-is neɣ ajeḥlum-is, temtuttel-as-d i yiri-s. Terfed-it ɣi-nni, tebra-yas-d ɣer lqaɛa gar iḍarren-is, ssif-nni iɣli-yas-d i Balwa deg ufus-is. Teṭṭef-it imir, tcekkel-it akk deg lqaɛa s ibackaren-is, tarewla ur tt-isɛi, meɛna tegguma ad tenɣ-it. Teẓra belli s yes ara teṭṭef yelli-s Cabḥa. Tenna-yas-d imir tlefsa-nni i Balwa: "Ɣer-as-d i yelli-k, sraḥeɣ-tt-id, d aya ay tella, d tuffra kan ay teffer." Balwa ifreḥ mi yeɛlem yelli-s mazal-itt tedder. Ma d yelli-s irɣa wul-is, tebɣa nezzeh ad tas ɣer baba-s, meɛna teffer deffir uẓru, tuggad ma tusa-d ad ten-tenɣ tnefsa-nni sin. Balwa iɣra-d imir i yelli-s, inna-yas: "A Cabḥa yelli, suref-iyi. Ẓriɣ belli ɣelṭeɣ-kem nezzeh mi kem-fkiɣ d asfel bac ad d-sellkeɣ agdud-iw. Meɛna ur yeǧǧi ara wul-iw, ndemmeɣ lemmi kan dayen. D ayen i yi-yeǧǧan uɣaleɣ-d tura ɣur-m ad kem-d-sellkeɣ. Ttxil-m a yelli ɛfu-yi, suref-iyi qbel ad mmteɣ." Cabḥa mi tesla i yimeslayen n baba-s ijreḥ wul-is. Meɛna ulac d acu ara texdem. Tuggad, teqqim kan akken teffer deffir uẓru. Terra-tt kan imir i lweɛd imeṭṭi. Baba-s iɛawed iɣra-yas-d. Yenna-yas: "A Cabḥa yelli, ɣer-k ad taseḍ ɣur-i. Ɣas mmuteɣ nekk, ur bɣiɣ ara ad temmteḍ kemmi." Tanefsa-nni imir yuli-tt-id ufqiɛ, tettɣucca imi s-inna yelli-s ur d-tettas ara. Tger imir tessenta-yas abackar-is deg wul-is. Tettekkay fell-as, tettekkay, tettekkay, ur teḥbis ara alammi tesli lheffa. Tettḥessis ansa akka. Aziɣ d amnir n ugellid, d win i d-iddan akken d ugellid Balwa a s-issken abrid i yecṭen, mazal ur s-tfaq ara tlefsa-nni. Anagar i s-tesla kan tufi tesrafeg ɣur-s ad tenɣ-it. Ma d Cabḥa tfureṣ tagnit, tuzzel-d ɣer baba-s ad tẓer-it qbel ad issufeɣ tarwiḥt. Dɣa tufa-t-id akken ittkerrib, gar lmut d tudert, issuter deg-s ssmaḥ irni iweṣṣa-tt. Nni-as: "Ruḥ a yelli qbala alma tufiḍ amrar itteɛlulluq-d, s yes-s wacu i d-ṭṭreɣ, i d-ṣubbeɣ, ali s yes-s d asawen alma teffɣeḍ deg ifri, ad tafeḍ uletma-m Cuca akked tmeṭṭut n baba-m zdaxel n lbabur i kem-ttraǧunt s rrif n lebḥer berra i temdint. Azzel a yelli ɣur-sent ad trewleḍ yid-sent." Balwa, anagar i d-ifuk ameslay-ayini, issufeɣ rruḥ, immut. Cabḥa imir tesla di tlefsa tetteddu-d, teǧǧa baba-s, tuzzel s wayen illan deg lǧehd-is terwel. Tettazzal, tettazzal, tettazzal armi d-tufa amrar-nni s-d-inna akken baba-s. Teṭṭef-it-id teckenṭeḍ zzi-s, lammi d-tuli teffeɣ-d deg ifri-nni. Dɣa tufa-d zdat-s aɛudiw d amellal, terkeb-it tuzzel imir s yes-s am lberq. Talefsa-nni teṭṭafar-d deffir-s, tettsuṭ-d times deg imi-s. Ibda-tt-id-yessiṭ mi terwel deg ufus-is, ayen tufa zdat-s ad tesserɣ-it. Mi teẓra Cabḥa ur tt-tsellek-itt ara s tazzli, tɛedda tṣubb-d, teṭṭer deg uɛudiw-nni, teǧǧa-t ikemmel tazzli, ma d nettat teffer ddaw yiwen weẓru. Talefsa-nni tesserɣ akk ddunit. Ur teǧǧi tardast deg temnaḍt-nni akk i d-izzin i udrar-nni ur tesserɣ-itt ara. Teṭṭfer-d aɛudiw-nni, lemmi tqerreb ɣur-s tufa-d ulac fell-as Cabḥa s wamek i s-teṭṭaxer. Adɣa ṭabux n ddexxan iɣumm-d akk tignewt, iffer ula d iṭij, isfessex-it yuɣal d azeggaɣ, ẓran-tt-id akk imir medden f lebɛid. Tagellidt-nni tamimunt, anagar i teẓra ddexxan-nni akk d tmes-nni kan tefhem d acu iḍran. Tfaq belli d Cabḥa i s-d-irewlen i tlefsa-nni. Tɛedda tendeh i yiserdasen-is, tenna-yasen: "Anda i tella Cuca, uletma-s n Cabḥa, i tt-id-awimt tura yakan, ma deg yigenni ad teɣli, ma deg lqaɛa ad tali." Tebɣa ad s-tefk-itt i tlefsa-nni deg umkan n weltma-s Cabḥa i s-irewlen. Uzzlen imir iserdasen ɣer yal tama, ad nadin ɣef Cuca anda tella. Dɣa kkan-d akk fell-as ddunit, armi tt-ufan nettat akked tmeṭṭut n baba-s zdaxel lbabur f rrif n lebḥer berra i temdint. Ṭṭfen-tt-id imir, qqnen-tt-id, wwin-tt-id almi d imi n yifri-nni anda ṭeyyren akken Cabḥa deg tazwara. Tuɣ tamimunt akked mmi-s zwaren ɣer dinna ttraǧun-tt. Tɛedda tenna-yas tmimunt i mmi-s aɣilas: "Aha ɣiwel, ṭeyyer-itt ɣer umdun-ayi uqbel ad ɣ-tfak tlefsa." Aɣilas igguma, ur ibɣi ara. Inna-yas: "A yemma meẓẓiyet, tayi ur tewwiḍ ara." Tin tekkenker-d fell-as. Inna-yas: "Nniɣ-ak ṭeyyer-itt!" Tɛedda imir tmimunt teddem-as-d afus-is i Cuca, tjerreḥ-as-t-id lammi d-ffɣen idammen. Terna daɣen tjerreḥ-as-d afus-is i mmi-s aɣilas, tesdukkel-asen ifassen-nsen i wakken ara xelṭen idammen-nsen. Ssin akkin d nettat i tt-idemmren teɣli ɣer umdun-nni. Armi d azekka-ya, mi iɛedda akk lhul-nni, tekker-d Cabḥa, tuɣ tella yewwi-tt yiḍes ddaw uẓru-nni deg tigget n ɛeyyu. Teffeɣ-d ssin kan d abrid ɣer ssraya, tebɣa ad tawi weltma-s akked tmeṭṭut n baba-s. Tetteddu, tetteddu kan, temmuger deg ubrid tameṭṭut n baba-s deg yir ḥala. Imi testeqsa-tt Cabḥa, temla-yas-d akk imir d acu iḍran. Cabḥa teqqel-d imir s temɣawla ɣer yifri-nni, ilzem ad tsellek weltma-s Cuca. Lammi tewweḍ ɣer yimi n lɣar-nni, teṭṭef deg umrar-nni s wacu i tt-tuli akken yakan deg tazwara, teṭṭar-d seg-s. Tuɣ talefsa-nni teqqim-d zdat Cuca, tɛuss-itt-id dinna, ur tt-tenɣi ara. Teẓra belli la yella ad tas Cabḥa ɣer weltma-s ad tt-id-tsellek-itt. Yerna Cuca deg teswiɛt-nni tuɣ tdux deg uɣelluy-nni n teɣlak-nni, ur tewwi ara akk s lexber anda tersa. Kra kan akka, atta tewweḍ-d Cabḥa. Tuɣ mi tekcem deg lɣar-nni temdi-yas taxfet i tlefsa-nni. Tesni-yas-d kra ibeqrajen d yeblaṭen ara d-iɛen lḥess bac ad tt-id-tessedhu-tt. Tura dayen tewwi-d s lexber d acu ara texdem, tessen akk ufuren neɣ lesrar ilaqen i wakken ara tqabel tagnit. Kra kan akka-yi slan-d i lḥess, d taxfet-nni temdi akken Cabḥa, d ibeqrajen-nni akked iblaṭen neɣ idɣaɣen-nni tessen akkenni i d-igrurben ɣlin-d. Talefsa-nni imir tufi, tuzzel ɣer tama-nni ansi d-yusa akken lḥess, ma d Cabḥa tuzzel-d ɣer weltma-s Cuca. Tetthuzz imir ad tt-id-tessekker-itt i wakken ara rewlent. Ih, taswiɛt kan atta tuɣal-d daɣen tlefsa-nni, kra yellan deg lbal-is ur s-iruḥ kra. Cabḥa tugad f yiman-is akked weltma-s ɛeddan ffrent deffir uẓru. Mi teẓra asekkin n baba-s zdat-s deg lqaɛa, tegra teddem-it-id, tweddef-it ɣer udem n tlefsa-nni, tebɣa ad s-temmeslay. I snat did-nteɣ xedɛen-aɣ igelliden. Mi ttmeslay yid-i tmimunt teskaddeb-iyi-d. Ur yi-d-tenni ara belli agellid amezwaru d netta i yenɣan tarwa-m. Fehmeɣ d ttar n tarwa-m ay tebɣiḍ ad terreḍ. Meɛna wiyini d akellex ay yettkellixen. Ttawin-d yessi-s n medden, jerrḥen-asent-id ifassen-nsent, bac ad sxelṭen idammen-nsent d idammen-nsen nutni, ad tenwuḍ imir kemm d agla-nsen. Kemm imir tumneḍ tettnuɣeḍ tiqcicin n medden. Talefsa-nni ladɣa mazal-itt trekkem, ur d-ires ara yiṣiṭ-is. Terhej, ur tsell ur tsekked. Ur tumin ara akk ayen i s-d-tenna. Taswiɛt kan tsuṭ-d Cabḥa s tmes, tdemmer-itt-id, teɣli-d ɣer ugelmim n waman, ssif-is inṭeyyer akkin, tejreḥ deg wacḥal imukan deg tfekka-s. Uletma-s Cuca tebɣa ad tɛawen-itt, teṭṭeyyer-as-d ssif-nni n baba-s s wacu ara tḥaddef iman-is. Lameɛna talefsa-nni tɛawed daɣen tneggez-d fell-as. Tikkelt-ayi tefka-yas i Cabḥa tiyita, tesseɣli-tt ɣer lqaɛa, tettekka-yas f uɛebbuḍ-is s ibackaren-is. Tenna-yas: "Ad tettwiqerḥeḍ akken i yi-teqqdem deg tarwa-w." Cabḥa tuɣ ssif-nni n baba-s deg ufus-is, tɛedda teččefṭ-itt-id seg-s, tessenta-yas-t deg yiwet n tiṭ-is. Dayen tekkes akk tura tugdi-nni yellan deg wul-is. Teddem-d ssif-nni, tweddef-it ɣer wudem n tlefsa-nni, tura d nettat i iẓeddmen fell-as. Akken i tɛedda tlefsa-nni, ad s-tefk tiyita lmut kan i Cabḥa, Cabḥa imir teɣli-d fell-as ssif-nni, wwet, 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 tessenta-yas deg uksum-is acḥal iberdan, lammi tettwali-tt dayen tessalwi, tɛudd ad temmet, s wamek i s-teṭṭaxer. Tettkemmil-as-d imir tameslayt. Nni-as tullas-nni d-ikecmen akk ɣer yifrayen-nni ur xdiment kra, tenɣiḍ-tent deg lbaṭel kan, d Tamimunt akk i d ssebba wakka. Talefsa-nni tbeddu tettrus-d, amzun tbeddu tettamen d acu i s-teqqar Cabḥa. Tettbin-d nndama deg wallen-is, dɣa tessers tura iman-is, ur txuṭer ɣas ulamma tut-itt-id Cabḥa tenɣa-tt. Tura tendem s tidet. Ɣaḍent-tt tullas-nni tenɣa akk akken s leɣlaṭ. Deg teswiɛt mi tella tlefsa-nni tettraǧu kan deg Cabḥa weqt ara s-tefk tiyita lmut, Cabḥa texdem-as ayen f acu ur tenwi ara akk ad s-texdem-it. Truḥ teddem-d ibeɛɛacen-nni sɛan akken tafat issujayen, tessers-as-ten f lejruḥ-is, teǧǧa-tt akken din deg yifri, ffɣent-d imir nettat d weltma-s Cuca. Taṣebḥit n wazekkuya, attaya Tmimunt theyya-d tameɣra daɣen i mmi-s Aɣilas, tewwi-yas-d taqcict tis tlata. Tlata teqcicin i s-ttaken i tlefsa-nni d asfel. Kra kan akka, deg lexber lemmi d-tekcem Cabḥa gar lɣaci-nni, terra sin sin ɣer teslit-nni. Tenna-yas: "Ɛjel ɣiwel, ddem iceṭṭiḍen-im, tsellkeḍ iḍarren-im, tawiḍ tawacult-im trewleḍ." Tislit-nni tebda tettefriwis, tuggad, s temɣawla texdem ayen i s-tenna Cabḥa. Ma d lɣaci qqimen akk wehmen, nɛajaben, sɛinqiqen akk, sbijjiwen d acu iḍran akka. Cabḥa tqubel-iten-d, tenna-yasen: "A lɣaci, ɣiwlet, sellket iḍarren-nwen, truḥem ssya qbel ad teḍru twaɣit dayi." Kra deg-sen umnen, ruḥen, ma d tiget deg-sen ur uminen ara, ttɣilen d astehzi kan ay testehzay, qqimen imir ttrajun d acu ara yeḍrun. Deg lexber lammi d-iɛum utelli fell-asen, lammi refden asekkud-nsen kan, walan talefsa-nni annect n leɛǧeb n Rebbi deg yigenni tcerreɛ afriwen-is tetteddu-d ɣur-sen. Ih, tura tarewla d ayen ifuten. Tsuṭ-d times deg yimi-s akken d iḥeǧǧuǧa, tesserɣ merra iɛeggalen n twacult n tgelda-nni. Ihi akka i teḍra, Cabḥa akked tlefsa rrant-d ttar n wid i ten-yudan, tuɣal imir Cabḥa d nettat i iwerten leḥkem n tmurt-ayi n At Umayas. D acu kan, mi teẓra lxir deg tmeṭṭut n baba-s tettkel fell-as, teẓra-tt tuklal i umkan-nni, tesɛa ṛṛay yelhan, tquder-itt, tweddef-itt nettat ad tṭebber. Lmi ɛeddan kra n wussan, Cabḥa txaq, tcedha tamurt-is, tɛezem-d ad tuɣal ɣur-s ad tt-id-tẓur-itt, nettat akked weltma-s Cuca d tmeṭṭut n baba-s. Ma d talefsa-nni tɛuss fell-asent, teḍfer-itent-id deg yigenni almi rekbent deg lbabur, amzun tebɣa ad tbeqqi yid-sent sslam. Deg yimir talefsa-nni tuɣal-d d tameddakelt n Cabḥa, tettɛawan-itt, tettḥadda fell-as, ttemḥibbint d aya kan. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, nessaram teɛjeb-awen, tesɛeddam-d yid-neɣ tiswiɛin yelhan, tewwim-d daɣen aɛwin irebḥen. Ma tesɛim kra n tmuɣli fell-as, arut-aɣ-d deg les commentaires. Ma iɛjeb-awen leqdic-agi, i wakken ara nkemmel ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, akked s merci d uttekki neɣ d l'abonnement ijdiden. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.